KAAC aphan langplotsi Forest Department along voreng anghoi banghini amonit muster roll lapen forest guard kachoklemchot atumsi rat aphan kachongthui. Non 21st centuries akai ahut nangli neli sitame government job si kar-i saide. Sonsi penang an Karbi Anglong angbong kedo arat atum ta Forest Department along muster roll lapen forest guard avoreng anghoi kachepalongdunji aning kehang atum ta do. Sonsi voreng anghoi along kangniji aphan apun achak kechoklim abangphu aphan kangvaiji kalisi non abang ke son kalithudet. Inut banghini adalar atum Forest Department along voreng anghoi nangpalongpipo pu amen pen lakh isi pen chenglok lakh hini an rat atangka ensi voreng nangpipo pu amen pen kachongthui. Lasonsi kedamtang an aningkan sitame penang an amonit atum lason tangka ke-en pen rat atum aphan kachongthui kachobai atum news along tame amen keklangpik anlo sita non anta ington vangvelang. Sonsi non puthot sita banghini Kunton Tokbi pen Kanjoga Rengma atum amen keklangponthu. 2021 lapen 2022 aningkan angbong Karbi Anglong Forest Department along voreng anghoi nangpalongpidunpo pu chechakdunsi lakh lakh rat atangka chopanglim pilap amat non abang ke voreng anghoi ta pipe lapen atangka ta chevoive amat ari chardep thang. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. জনাই দিছোঁ, because আপোনাৰ কিছুমান ক্ষেত্ৰততো মানে আমি হেড অফিচলৈকে যাব নোৱাৰোঁ যে, সেইটো কাৰণে মানে আপোনাৰ মানে ৰেঞ্জাৰ মানে ফাৰ্ষ্ট পাৰ্মিশ্যন লৈ পেলাইহে যেতিয়া ছাৰে ক'লে এইটোতো নহ'ব আৰু এতিয়াতো আপোনাৰ ইলিগেল হৈ গ'ল এইবিলাক বস্তুটো বুলি কৈ মানে বন্ধ কৰি দিলে। বন্ধ হৈ গ'ল আৰু। অ।